Hello everyone, tuni in hiche video a hin Japanese thriller movie Death Note kiti explain ana bol kit tau hite. A movie kipat in Tokyo City sunga police hon mi phalou Yusuke Hibisawa kitipa chu ahin del uvin, police ho akimatsah nom lou jeh in Yusuke in numei khat chu aman in kivennan ajang tai. Hinlah chupet in phulou helou in amapa chu a-op ahung na in, tol a chun alhu in athi peipei tan ahi. Alangkhat a Foreign Affairs Deputy Director pu jong a office a pat ahung potdoh pet in, reporter hon amapa chu abom uvin, ngohna jat jat abol tauvin. Hinlah amapa in donbutna jong pe man nailou in, tol a chun alhu in, Yusuke bangbang chun athi kit tai. Hitichun city sunga chun abanban in ajeh kihelou in mi ijat ham ahung thi tan. Gahet thei khat chu amaho chu mi phalou ngen ahiuve. Hitia mi athi bebe phat in religious group abang chun Pathen in michonse ho gotna apeh dan in agel uvin, mipi ho jong hiche thilsoh chunga chun alunggel u akikhen tal in, mi atamjo in Kira kitipa bol hi dingin atahsan uvin, mi abang in athilbol chu pha asah uvin, hinlah abang in amapa jong chu mi phalou dan in asei uve. Nilhah khat chu bulletin board a breaking news ahung kisun. Reporter pun news report a Hiromichi kitipa in financial company khat agabulu a, asunga mipi ho hostage a akoi thu chu ahin seiyin. News report ve mipi ho lah a chun Light Yagami kitipa chu ahung kimun. Thusoh ajah jah in a notebook chu aladoh in Hiromichi min chu asun tan ahile, chomkhat jouvin reporter pun Hiromichi thi thu chu report ahin bol tan. Hostage abang in aseina a, amapa chu thakhat tah a a-op hung na a thi dan in asei uve. Hitichun movie scene ahung nung che in, nikho ijat ham masang a Light in Japanese police website hack abol a ahile, police hon mi phalou wanted criminal ho jouse case close abolpeh u chu amudoh tan. Aman jong hichu confirm bolna dingin bar khat a agache in, mi phalou ho kihouna chu athim in agangai in, criminal khat chun aloi ho jah a police hon jail a pat alhadoh uva, tua pat koiman atham thei talou ding thu asei chu aja tan ahi. Hichu ajah phat in Light chu alungboi lheh jengin, hiche ni a pat chun police ho atahsanna jong amang tai. Gujuh ni jan khat in Light in lekhabu lamdang tah Death Note kiti chu lampi a ahin mu in, ama jong in alhun phat in first page a thu kisun chu asim tan ahile, hiche lekhabu a amin kisun popo chu thi ding ahi tin ana kijih e. Light in thu kisei chu agingcha pon, totna dan in agel in ahi. Aman jong TV on abol le news a chun mi ijat ham ana that murderer pa chu ahin mu in, aman jong kichepna in mi thatpa min chu lekhabu a chun ajih tan ahi. Ajing jingkah a aman jong breakfast neh puma news asim pet in, kintah a murderer pa ana thi chu asimdoh tan. Hijongle hichu coincidence dan in agel in ahi. Ama jong jan a apotdoh pet in bar a amu mi phalou pa chu ahin mu kit in, aman jong atest na in criminal pa min chu notebook a ajih kit in, gal a pat in ave tan ahile, kidang tah in mi phalou pa chu a-op ahung na in athi tan ahi. Chuphat in aman jong notebook thilbol theina kidang tah chu ahin hedoh tan. Rules kisun ho chu phatah in asim tan ahi. Rules in aseina a lekhabu in na atoh theina dinga chu, thiljih pa in hiche lekhabu a amin asut pa mel chu ajih pet a ahet ageldoh ngai ahi. Hiche ni jan a Light jong in lam ajot pet in God of Death Ryuk kitipa in ana kimaitopi in, aumdan chu Death Note thamkha ho bou in amapa chu amu thei ahi. Apet in Light chu akicha in lekhabu chu alahpeh got ahisah in, hinlah Ryuk in amapa chu ima alo pon, lekhabu chu nadei jat jat vei najah thei ahi tin aseipeh tan ahile, Light in hiche lekhabu mangcha a leiset chunga mi phalou jouse suhgam ding agotai. Present scene a police hon lamdang tah a thi ho chung thu chu akhol jing nalai uvin, Lord Kira kiti a mihol pau chu amu jou lou phat uvin, mi lamdang tah L kitipa kithopina angeh tauvin, L in police ho chu laptop mangcha in akijahmat topi jin ahi. Chuin L in plan khat ahin nei in, police ho permission alah jouvin live stream in Kira chu criminal khat achousah in, Light in jong broadcast chu ana ve in, criminal pa in kasi jat jat alhakhum chu ajah phat in alunghang tan. Hijeh chun amin chu lekhabu a ajih tan ahile, criminal pa chu apet pet in athi tai. Chujouvin L in live stream a chun thuphon ahin nei in, tua athilbol u chu Kira matdohna dinga thang kikam ahi dan hilchetna abol in, hiche live stream hi Japan gam bou a broadcast kibol ahi jeh a chu, hiche a kon a police hon Kira hi gamdang mi hilou, Japan a um ahi ahet u ahitai. Chule Kira chu akimatmat le tha dingin jong asei tan ahi. Chuphat in Light jong akicha lheh jeng tan. Hinlah L in amel koima amusah lou jeh in bolthei ima aneipoi. Hitichun Police Department hon Sachiko Yagami kitipa chu lead investigator dingin appoint abol tauvin. Chule amapa chu Light pa ana hi kha khelkhel in ahi. Police hon investigation abol pet un, mithi ho jouse thi phat don tah chu akhol uva ahile, college khat timetable toh akimatna ahin mudoh uvin. Chuphat in Kira chu college student hi dingin agingmo tauvin, class lah pet a mi atha ji lou ahi chu ahe tauve. Light jong police database hack bol them tah ahi jeh chun, hiche thu chu ana hedoh kit tan, hijeh chun ami tha ji phat chu akhel tai. Police hon jong hichu ahet kit phat uvin, alah uva mi khat in info hi leak abol hi dingin agingmo tauve. Light le aloi thah Ryuk jong ahung kilhon pet lhon in, ahet khah lou mi khat in anung lhon ahin jui chu Light in amun. Ryuk in jong ajah a, amapa mama chun nini sung ajui thu chu asei tan ahile, Light in ipi jeh a neima seipeh lou ham atin. Ryuk in amapa jah a, ken lang neina kanei poi. Police ho hihen lang, nang hijongle koima kapanpi tum aumpoi tin aseipeh tai. Hichu ajah phat in Light chu akicha in, tua pat kichih thei jep ding ati tai. Nikhat Light le agolnu Shiori chu bus a ahung tou pet lhon in, akihelou mipa chun anung lhon ahin jui kit tan. Chuphat in Light jong alunghang in amapa chu aga kinelpi in, hinlah mipa chu akihetmosah e. Chupet in mi khat chu atouna a pat in ahung dingdoh in, driver pu chu kaplih ding ago tan. Aumdan chu amapa chu wanted criminal jail a pat a hung jamdoh dan ana hi. Light in amapa min chu jih ding ago in, hinlah amin ahet lou jeh in athi ding dan joh chu ajih tan ahile, anunga tou ajui lele pa chun ahin kham in, chule ama jong introduce akibol in, ama chu FBI agent Rei Inawatsu kiti pa chu ana hi dan ahi. Chuin mi phalou pan akom lhon ahin jon in, Light khut a pat in Death Note paper hel chu asat lha tai. Mi phalou pun paper alah alah chun Riku chu ahin mu tan. Riku amu mu chun ama jong atija val in, hijeh chun gari a pat in akichomdoh tan ahile, hattah a hung lhai gari khat in atanglih peipei tai. Chupet in FBI agent Rei in Light nung ipi jeh a ajui ham ti chu ahung kihe tan. Investigation lamkai pu Sachiko in achapa Light jah a, atohgon ho aseipeh ji dan a police hon agel jeh uva, Rei chu anung ajuisah dan u ahi. Rei identity le amel ahet tah jeh in, Light in amapa chu thadoh ding ago kit tan. Hinlah Ryuk in hichu nabol le prime suspect nahi ding ahitai tin aseipeh tai. Chuphat in Light in amin kisuhthengna dingin hiche case buipi FBI undercover agent ho jouse chu amin achomkhom tan. Chujou in Rei chu subway mun a anung ajui in, transmitter in amapa chu akihoupi in, Light in amapa chu blackmail abol in, FBI agent ho jouse min chu paper khat a jihsah ding ago tan. Asei abol lou le train a tou passenger ho tha dinga agih phat in, Rei in jong atohkhompi ho min chu ajih tan. Hiti chun hiche case buipi FBI agent ho jouse chu athigam tauve. Ajeh chu athil jihna chu Death Note paper ana hi dan ahi. Chujou in Light in jong Rei chu hepina ima neilou hel in ajinu masanga chun athat kit tai. Police station a Light pa Sachiko in thuphon anei in, Kira in mipha le miphalou khen umlou a atha tah jeh chun, anom nom ki withdraw tauvin tin asei tan ahile, midang jouse chun ahai tauvin, police officer gup bouseh aum den tauve. Investigation aban achalbe masang uvin, L chu a identity reveal kibol dingin asei tauvin. Scene aban in amaho jong L in a chun agache uvin, amapa chu gollhang chapang ana hi. Hijongle amapa chu police officer ho sangin aching lheh jengin, Kira in mi atha dan chu ana kholdoh phat in, officer hon min lhem ajah ding uvin advice abol in, hiti chun amaho jong akitho uvin, mithatpa chu akin thei pen a matdoh ding ago tauve. Alangkhat a Rei jinu Naomi jong ana lainat lheh jeng tan. Amanu hi former FBI agent ahin, L toh na ana tohkhom ahi chu ahung kihen. Tua hi ajipa thatpa chu holdoh a phulah ding agot ahitai. L in jong Rei thina video chu ana holdoh in, athi ding kon a Rei in mi khat ako chu amudoh tai. Chujou in aman jong Sachiko le a team ho chu akou khom in, ami ginmo ho lim chu avetsah tan ahile, Light lim jong ana jao tan. Hijeh chun Sachiko te family chu monitor hoitah a bol dingin asei tai. Alangkhat a Light in mi tha dinga agot ho jouse chu amin u le athi ding phat hoisel in jihdoh san ana koi tan. Achunga boina aum khah jongle a mission chu ama le ama continue kibol ding ati ahi. Ajing nikho in Naomi in Light chu aga kimaitopi in, ajipa that hi dinga aginmo thu chu asei tan ahile, amapa chu akilem in, hijongle Naomi in ahina tahtah ahet tah jeh chun, Light in jong Death Note paper hal khat in Naomi min chu ajih tan. Hinlah Naomi chun amin lhem ana peh jeh chun athat thei tapon. Naomi in adalhah masangin Kira chu aholdoh thotho a, jail a aum tah a kinga lou dingin akihahsel tai. Hiche jan a Light jong a room agalut le thil nam khat ahin ja in, chuphat in aumlou kah a a room sunga midang ana lut ahi chu ahetai. Chujouvin Ryuk chu athimin akihoupi in, room sunga camera le listening device kikoi hidia aginmo thu chu aseiyin, aginchat bangbangin cops hon a room sung chu hoitah in monitor ana bol tah bah tauve. Hitia nikho ijat ham khat sunga ginmo thei ima amu lou jeh u chun, Sachiko in achapa chu themmona neilou hidingin atahsan tan. Hijongle hiche kah sunga mithi koima aumlou jeh chun, L in athilbol u chu jom dingin asei kit tai. Hitichun ani sagi ni a Light le a insung miten an aneh pat u chu ahung kimun. An aneh jou jou uvin ama jong a room akijot in, kot ho akha jouvin chips bag khat chu ahongin, kihetmosah tah in nehthei neh toh lekha jih akop tan ahi. Chupet in news a mi phalou khat Chase Pen a athi thu chu ahung kisei kit tan ahile, agent hon Light chu suspect ahi tapoi tin phondohna anei tauvin, hinlah L in ginmona anei nalaiyin, hijongle room sunga camera jouse chu alahdoh ding uvin asei tai. Aumdan chu amaho hetlou beh a Light in chips sunga Death Note ana koi a, mi phalou pa min chu athima ana jih dan ahi. Nikhat Shiori in Light chu call abolin, art gallery a kimuto dingin aseiyin, hinlah akihou pet lhonin thil dihlou khat um hidingin Light in agingmo in, ajeh chu Shiori awso chu nidang toh abang pon ahi. Aginchat bangbangin Naomi in Shiori chu ana manin, Light call bolsah jong chu ama ana hidan ahi. Scene aban a Light jong gallery mun agalhun le, Naomi in Shiori ana mat chu agamun, amanu in Light chu ahina tahtah kiphongdoh dingin agih tan. Ahivangin Light chu akilep thotho in Shiori chu alhadoh dingin ajol tai. Ahina akiphondoh teitei na dingin Naomi in amin tahtah jong chu aseipeh tan. Neithat in tin Light jah a asei tai. L le a team hon hiche thilsoh chu CCTV camera a pat in ana ve uvin. Hitichun chomkhat jou a police siren gin in Naomi chu distract ahin bol pet in Shiori chu ahung jam tan. Naomi in jong ahet man lou kah in Shiori chu ana kap kha tan. Shiori jong athi ding konin Light jah a alungsetna thu chu aseipeh in, chujouvin athi paipai tai. Chomkhat jouvin police ho jong crime scene mun ahung lhung tauvin, Naomi jong chu ama le ama ana kithat kit tan ahi. Chuin scene chu ahung nung che in, pungkal ija ham masanga Light in Naomi min tahtah wedding card a ana mudoh phat a, Death Note a chu Naomi thi ding dan chu hoisel a ana jih dan ahitai. Present scene a Sachiko in achapa agalhamun chu ahung kimun. Shiori ahuhdoh jou lou jeh u chun ngaidam athumin ahi. Hilai mun adalhah jouvin Ryuk in Light chu aganai in, ama phatlou jeh a agolnu thi thu chu agasei tan ahile, Light chu ahung noiyin, aumdan chu Shiori thi jong chu ama tohgon dan ana hi. Police ho hepina achanna ding le ginmona anei talouna ding uva adongmanu jong chu ana thisah ahitai. Chuin Ryuk in amapa chu kidah umtah in ave in, mihem melpu sahem nahi bouve tin asei tai. Chupet in L jong aumna hon building a chun ahungin, Light in criminal ho min ajihna chips bag jong chu ahin choiyin ahi. Ama jong introduce akibol jouvin, Light chu investigation team ho lah a jao dingin atemin. Hitichun amani jong tijat umtah in ahung kivechang mil tu lhonin, a movie jong ahung kichai paipai tai.